Aphrangsi kethe keding lammetpo lammetpi lapen jirpo jirpi do-an aphan sitame neli ahin pen diya chohang-iklo. Neli pini nanglitum aphan kaparju pon-ikji lapen kapaklang pon-ikji pu a-video labangke akele ning dukparpik alam lapen hokpet alamsi neli kabonda pon-ik. Labangso ahirjir esang neli kapanong pon-ik lake non hetjong karlitang nelitum kachinghon neli phu adakbamso Harsing Bey alangliphansi panong pi-iklo labangso ahirjir. Ahirjir men Chomrong Me dodun pame non phu. Tangte non ilitum ahirjir la arju pon-iklonang. Kachinghon uru arnam, nang non ler anam mantanglo ta. Nang pirthe do ako ke phu ko-an lone nang. Nephi pen netum nangso nangsu aphan seng kangsam pen ne kanghon. Charnam kedokpi pen ne kethan kemungkang. Ko-an lone nang. Bidi sore pen netum aphan sengve ne kapathedun, kai kabochedun mesen nangji pu pen kaike. Tebonta Jangmi achiklo niphai phli arni rani kangsam, porphai kethom apor penke netum kadokave do-an aphan nangche-o tekang sinang chelodunjoi ha Chomrong sopi. Mukindong arong an niphusar arit jaidi along niphusar atum pen kaipi sok thengthe kedunji pusi. Dak sumsi dobom apirthe pen sining longle aphar aphar kachehelo pen chetheklongle pin adim. Pini nangphan nangkachinghon atum nang tongtong vangvelo pu pen ko-an lone, kachiru kacharnat pen le aning kiru ne. Nang bang arpum hem pen nangkepon penke ingtat nangchebandunsi nangphan ahor pen amekhri pen nangkachepadidun rinti. Nang bang arpum me nangkepachobom ahut ta inghun pen arve adum nangkeklo asonsi nangphan nangkajinso pen nangsu nangso nangdon nangrap atum nang pen nangkachekak un-e si aning nangcheber bor-ilo phu. Lapen atheng akove bithi ahor pen bang nangchepadidun padusi ilo ti phu. Nang arnam arni keman damtang abang nang pen pisi doji phu kachepatu. Lasi netum kadokave do-an aphanta nang jakong horang pen ahirjume sang nepi pajir tekang pen aborkan le. Nang nepi pajir non de phu. Lapen puthot netum along dak pirthe nangmen mun chevangra monit nangchemanthu pamenon. Itum arong amen mun kepaklarji aphan, li Karbi rongsopi kacheraikomji aphan nang ke inut punchak choklim aniphu. Nang pirthe mindar do ako penta rong ke rong ahut punon, chojun choku ahut punon, nang pen kachethan longrap alam, nang pen ehem arnam aphan kethok kepajir raprap alam. Kopusi seng nang tene unpo ma phu. Seta monit pirthe kevang ke arnisi ke thinangvek pusi phu. Nang ta pini netum kadokave do-an aphanta nang che-o tekang nangkoklo ti. Lasi Chomrong Me dodun pamenon phu de. Chomrong Me dodun pamenon phu de. Si labangso ahirjir neli kabonda pon-ik, hokpet aputhak, lasi ningdunjin aputhaksi neli paklang pon-ikdetlo, lasi kechokche kelele along ke nanglitum kadokave aphan diya chong pon-iklo, kardom.